اولین نمایش بین‌المللی فیلم تابستان داغ هست و اولین حضور این فیلم هست. خیلی خوشحالم که این حضور توی کشور سوئد و توی شهر استکهلم هست و the director says that he's very happy to be here tonight. This is the first screening of his film, which is an international screening of his film. He forgot to say hello. من در خدمت شما هستم. قراره که با هم گفتگو کنیم در مورد فیلم. حالا هر سوالی که باشه، هر صحبتی باشه که من البته به همراه همسرم و کاستوم دیزاینر فیلم، یعنی طراح لباس فیلم اینجا هستم، نازنین خزایی. امیدوارم که فیلم رو دوست داشته باشید. Because there's some people that don't understand, so we'll have to translate it. I'm at your disposal tonight. I know that we're here for a Q&A, so you can ask any questions that you have for me. I'm also here, I have the pleasure of being here with my wife, who happens to be the costume designer of the film. Her name is Nazanin Azai. I can start with a question. I wanted to know how did you come about this idea to make this film? خب من 7 تا فیلم کوتاه کار کردم قبل از اینکه فیلم بلندمو کار کنم. توی اون 7 تا فیلم هم میشه گفت همین مضمون و همین محتوا پیگیری شده بود و من خیلی دوست داشتم که دوباره مسئله زنان در جامعه ایران رو توی یک قصه‌ای بخوام در موردش صحبت کنم که شد تابستان داغ. I started making films, short films before this. I made 7 short films before this long film, and those films were dealing with this same subject matter. I wanted to uplift the theme of women and their status in Iran. And then خب وقتی که فیلمنامه تابستان داغ که در ابتدا اسمش بچه بود من باهاش برخورد کردم، یعنی به من پیشنهاد شد، یه سری بازنویسی‌های صورت گرفت، حدود 30 بازنویسی توسط ایده‌هایی که من داشتم به واسطه نویسنده توش اعمال شد که رسید به این قصه‌ای که الان خیلی سخته این لغتایی که دارید مصرف می‌کنید. شما به زبان خودتون شما به زبان in the writing of the manuscript of this film, there were many revisions. About 30 revisions of this manuscript. بفرمایید. آسان‌تر. اصولاً زن در جامعه ایران توی در واقع میشه گفت جنس مؤنث در جامعه ایران توی موقعیت‌های مختلف چالش‌های متفاوتی رو داره که توی تابستان داغ این چالش مادر بودن و در ادامهش کار کردن و شاغل بودن خیلی با هم سازگار نیست، از بعد جامعه خیلی پذیرفتنی نیست و این باعث میشه که یه سری چالش‌هایی براش به وجود بیاد در برخورد با هم وظیفه مادریش هم با وظیفه‌ای که در اجتماع میخواد داشته باشه. The status of women in Iran is quite complicated and complex because there's a push and pull, and I'm summarizing here. There's a push and pull between being, for example, a mother and also being a professional or being in society as a whole. So there's this situation where women find themselves sort of in a bind. این چیزی بود که من دنبال اون بودم که به نمایش بذارم. امیدوارم که در واقع فیلم رو This is the predicament that I wanted to show in the film, and I hope that I was successful in doing that. I was interested because when I watched the film, that's the idea that I got. However, when I read
biography, like the synopsis of the film, what it said mainly is a little boy disappears and the family looks for him. So the way the film is portrayed outside when you don't watch it is, it's like a thriller or something like that. But I think that the main topic, as you say, is that of women and men, how they react as well. Because I really liked the reaction of both men. It was very positive. But I wonder, how did you get to the idea of having a death and children involved? توی فیلم تابستان ما دو تا خانواده داریم. خب هر خانواده متشکل شده از یک شوهر، یعنی یک در واقع مرد، یک زن، و خب خانواده زمانی کامل میشه که بچه هم حضور داشته باشه. We have two families in the film, two couples, and of course a family is complete when the children come. دو تا مادر اینجوری تحریزی شدن کاراکتراشون که توی یکی از این مادرها یا یکی از این زنها نقاط مثبت یه مقداری پررنگ‌تر بود. توی مادر دوم که میشد اسم کاراکترش از سارا، نقطه ضعف‌هاش پررنگ‌تر بود. به همین ترتیب توی پدرها هم همین شکل رو داشت. یک پدری یه مقداری نقطه ضعف‌هاش پررنگ‌تر بود توی کاراکترش، پدر دوم یک مقداری نقطه ضعف‌هاش پررنگ. In one mother and one father, their weaknesses were more vivid or more visible, and in the other set of parents, you could also see that their positive traits were the ones that were more vivid and more that came to life in the film. حالا وقتی که داریم در مورد وضعیت زن‌ها صحبت می‌کنیم توی جامعه ایران که میخوان هم مادر باشن هم شاغل باشن، اون چیزایی که باهاش مواجه میشن یه چیزی هست به نام طرز فکر که هم از سمت جامعه میاد که اون جامعه یه بخشیش میشن همسرای خودشون و که دارن اون نقش رو بازی میکنن. از این بابتی که میتونیم بگیم که پدر توی این قصه نقش در واقع مهمی رو داره برای درک این اتفاق. When women want to develop in the Iranian society, چون ایشون پرسیده بودن که قصه شما اینجوریه که پدر و بچه هم خیلی نقش داره توش، من دارم این توضیح میدم که اون چالشی رو که داریم بررسی میکنیم در مورد وضعیت زنان زمانی قابل فهمه که نقش پدرها رو، نگاهشون رو هم we can only understand the women's status or their situations when we see it through this reaction that you get from the society as well as from the men, how the men are sort of influencing or seeing the women as نگاه مردم، as نگاه and society, the way that the society is viewing the women. So through the gaze of society and through the male gaze, we are seeing how the women are reacting and what their situation is in the society. وقتی که جامعه اون بستر مناسب رو فراهم نمی‌کنه برای زن به عنوان یک مادر به خصوص، معمولاً یکی از اولین یا اصلی ترین قربانی‌ها میشن بچه‌ها. And when the society is not providing for the woman what she needs, then the first to be sacrificed are the children. Do you have children? No. How was your collaboration in this film? سلام، اول از همه. همیشه خیلی سخته کلا طراحی لباس برای هر فیلم، ولی وقتی که برای همسرت هم باشه قاعدتا خیلی سخت‌تر میشه. It's always difficult to do the costume design in any film, but when you're working for working with your husband, it's even more difficult. اضافه کنم که به خصوص اینکه فیلم اوله. Addition to that which he had intended.
ما از موقعی که با هم آشنا شدیم قدم نازنین خیر بوده. هر سال من فیلم کار کردم. From the time that I've met Nazanin, her, as we say in Farsi, she's brought good luck to me. That I have been able to make a film every year. از 2002 حساب کنیم. I've since 2002. So Nazanin is like his lucky charm. How was your input in terms of the view of the women in the making of the movie? Like, because it's really I really like the way it's portrayed, but it's your point of view. So in that sense, how much input did you get from a woman? تقریبا نزدیک به در واقع گفتن که نگاه من نسبت به زنان تقریبا نزدیک هست. یعنی خوبیش اینه که با اینکه ایشون یک مرد هستن ولی خیلی برام عجیبه که همیشه توی فیلم های کوتاهشونم مسئله زن براشون خیلی مهم بوده و مختص به زن نگاه کردن. It's always been a wonder to me that the directors always, even in his short films, paid special attention to this theme of women. And I can say that our view is shared. We're very similar in the way that we view this topic. So, برای همین در واقع میگم خیلی نزدیک بوده و هم حالا امیدوارم که در واقع توی فیلم این موفقیت آمیز بوده باشه. یعنی با هم سینک شده باشن. یعنی هم کارگردانی هم لباس هم صحنه همه اینها خوب شده باشه. I'm hoping that because we do have a similar view, I'm hoping that we have achieved a certain sync between his, what he has intended for the film and how I have worked with the clothes. That they're sort of matching, that they flow together. One last question before we open. Do we still have time? 2 minutes for the public? Okay. Okay, so then I will open the questions for the public. Is there anyone that... In a way, for me, this is like very thriller movie for me. So, and then you create a very epic thrill in a very entertaining way from the beginning. And then in the middle of the movie, like 15-20 minutes, like the adrenaline kicks in as an audience. There is like real thrill, you can feel it of the movie. And then you lose that movie. Do you aware of that things when you are preparing that movie? Or just only me, I'm thinking that way? You said until the last 20 minutes they lose it? No, in the between, like 15-20 minutes is like such a thrill, and then even the adrenaline kicks in. Then it went down. But are you aware of that? میگن که شما از اول همه ساب تکست و تمام تکستی که نوشتید خیلی خیلی پرفکته و اصلا تھریلر براشون. یعنی ادرنالینی که تو بدنشون همینطوری داره میزن. اول فیلم اینطوریه، بعدش هم گفت وسطاش یکم میره پایین، بعدش هم دوباره هم ادرنالین میره بالا. یعنی خیلی تھریلر میشه آخرش. شما میخواستید که اینطوری باشه، بالا و پایین بره؟ حتما. در واقع من همه توجه هم به این مسئله بود که به خصوص تو قدم اولم مخاطب با فیلم ارتباطی کامل برقرار کنه، چون فیلم رو برای مخاطب ساختم. یعنی اگر My whole intention with this was that the audience can go with the film, with this pace of the film. شما هر فیلمی که بخواید بزنید اگر فیلم برای مخاطب جذاب نباشه اون ارتباط برقرار نمیشه. No matter what you say, if there's not this relationship with the audience, between the audience and the film, then we haven't succeeded. That it didn't come to fruition. What my intentions. به همین دلیل ما توی طراحی و مهندسی اتفاقات و شکل نمایششون حواسمون همیشه به مخاطب بود. یکی اینکه خب مخاطب IQ بالایی داره، دو مخاطب امروز تو همه جای دنیا دسترسی به محصولای با کیفیت داره. پس ما باید با کیفیت بشیم.
storyline, we really had in mind that the audience member has a high IQ, that you're very intelligent, and also we assumed that you also wanted high quality. So we had that in our format. We have time for one more question. If anyone, yes? Oh. تشکر می‌کنم بسیار خوب. اگر نوبت من هست البته. به خصوص نیمه دوم فیلم رو خیلی دوست داشتم. فقط سوالی که هستش در مورد اسم اولیه فیلم فرمودید بچه یا بله بله اسمش بچه بود. تغییر نام این فیلم به نظر من خیلی پربارتر بود اسم اولیه به نظر شخصی من است. اما نظر کارگردان بر اساس تغییر این اسم با توجه به حساس بودن موضوع بچه توی جامعه ایران عوض شده یا اینکه توضیح چیزی دارید؟ The question is about the original title of the film. Why was it chosen, or that it had to do with a child, and is there sensitivity around that? در انتخاب اسم چند تا فاکتور مهمه. In choosing a name, several factors are at play and are important. یکی از اون فاکتورها اینه که خب به هر حال اسم باید به محتوای فیلم بیاد. The name has to sync with the subject of the film. اما یک فاکتور مهم به همین اندازه اینه که اسم یه ویژگی تجاری داشته باشه. تجاری داشته باشه. Another even more important factor, as important factor, is that the name has to have some sort of relationship to the business of the film. به همین خاطر ما رفتیم به سمت یه اسمی که چون مخاطب قبل از هر چیزی اولین چیزی که اون رو باید تحت تاثیر قرار بده و میده اسم فیلم هست. شما مثلا از اینجا الان میرید بیرون میگید که من یه فیلم دیدم، حالا همسرتون، خواهرتون، برادرتون، دوستتون میپرسن اسمش چی بود؟ شما اسم فیلم رو که میگید باید بتونه اولین قلاب رو بندازه برای اون مخاطب که خوشحال بشه که این فیلم رو ببینه. The name is so important that when you leave out of here and you talk to someone about the film and you say, oh, I saw this film tonight, and they say, what was it called? And they explain the title of the film. That title has to be something that is very attractive and can grab the audience and grab the future audience even. به همین خاطر ما رفتیم به سمت اسمی که حالا هم تجاری باشه هم به محتوای فیلم بخوره که حالا من این توضیح رو بدم. تابستان داغ، خب قصه در فصل تابستان اتفاق میفته، اما داغی دو تا معنی داره. یکی اون گرمای آزاردهنده تابستان، یکی اون داغی که برای اون خانواده اتفاق میفته. And so that is why we chose the name of the film. The film is called Searing Summer, and summer is obviously summer, but then the searing, the hot, has a double entendre. It means that it's hot because it's summer, but it's also the heat or the pressure that's put on that family. This is more of a double entendre in Farsi. And unfortunately, we have to close it here. Perhaps you can take the questions outside. Do we have time? Is there another film coming after? So because there's a film afterwards, we have to stop now. But I wonder whether you maybe want to take some questions outside, or it's okay. So thank you very much.